Idan itu hatta tapahuhum ma martang yang nahuhum mahita diinganat tabi. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, idama ahu apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna, akka nama pari ibana, suang songoni yau mengalului biru-biruku sogot, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata para sirohan na sumurung, mauliate ma rohanami tuho, ala di jauho hami tupakirimon di hanguluan saleleng nilelengna, salehon matoddim tu rohanami, asamargugu hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami, akka na di banua gijangi, parugoy mahami manaluhon saluhut na naing mangabat hami tuhasonangan, sa ipagadda haporsiyaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami, asamonang hami
rodi ujungna laho majalo tupali hami di jolom ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik papituhon dohot lapatanna. Patik papituhon unang ho mangalakut. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asatoman rohatta jala porman dohot pangalauta rodi hatatta Yanggo akan naung merbagasi ikon masih parhamaolan jala masih haulongan. Ido sahatna martang yang mahita mengidugugu sia tuhata laho mangulahun patik nai. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahun nohbar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosata tujulu ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu naso hatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akka nahuulahami marhite sian pangalaw siyon nami di patikmu. Ima marhite siya tubu-tubu ni rohanami narway, nang siyan pakatayon nami nasoture. Rodi
pangoleyon nami dihisap-pisap ni rohanami, natama situtudo ho na uhum hami, ala ni dosa nami i, alai inatarsosol bagi dohami nuaing, ala ni i, asi maroham dihami ali di batanami, pardenggan basa jala para si roha doho, ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di porbadia turohan nami be, asa tarbain hami manguloiho, di bagasan hati goran, dohot habadiaun, gabesahat hami Tuhan uluan nasora suda, na pinarbagabagam, diakka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata bagabagan di debata taringot tu hasesaan di dusata. Para siroha jala pardenggan basa do jahuba. Lebat tarimas jala para siroha gudang. Dang di bahet tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang di balosot tuhita hobar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah diakka nama kabiari ibana, hasangapon madidibatana di gijang. Amin. Tabegema epistel turpuk di hari mingguon, ima natar surat di Jeremia bidutolu, ayat 14 sahat rodi ayat 10 tajahama margati soring. Saimulak mahamu ale akka anak na marbaliki ninna jahuba. Ayahudo harajaan munahian, jala alapok kudohamu, sahalak sian sadahuta, jala dua halak sian sadamarga, jala togihonok kudohamu tusion. Dungi masama ia dung torop
jala mabue hamu ditanoi diakka arisogot ninna Jahuba. Dang bedo honon ni halak poti perpadanan ni Jahuba. Ay dang betubu di roha ni manangise manang paingotingoton na jala dang be lulu-luluan na manang bahenon na asing. Dia kaari lao ma pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel jalarap na sida siatano na di utara tutano na huturpukon tu opumuna mabahen teananna ido sahatna. Mertua duaka na tumangihon hata ni debata jalan na upiopsa. Amin. Tahatidakkon mahaporseotay songon na hinatidakkon ni dongata sahaporseaon disadok portibion rap mahitamandok. Ahu porsea di debata Jahuba ido ama pargugu na suatu dosan nat mo palangi dohotan. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabe syaton di purbadia andorang suhabubuan. Ido tuhatta na tumaun na bernit di pangumuman ni Silatus na matitarpazal do ibana di hao pinarsilang na tua tubunato rudung ditanam na mula mengolu di hari patuduhon. Na manai tu surgo lahun tu siamu di bata Jahuba amanai pargugu na suhatu dosani disima ibana pe mamulak sogo tu tanaon mangumihal na mengolu dohok na mati. Au persea di ton di purbadia jela adong sadahuria nabadia huria atau panihla Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namandok mula mengulu disugut dangi hal nang mate doho dia nguluan nasora sudah. Amin.
tabege titing masa di huriatta. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 14 September 2025. Naparjolo, Goar dohot topik Minggu. Goar ni Minggu sadarion, Minggu pasapuluh toluon dung Trinitatis. Topik Minggu, las ni roha di hamumulak ni anak nama goi. Paduaon, titing parbagason. Titing parjolo, naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Jeremia Jovan Nathanael Lumban Gaol SH, anak ni Amata, Ferry Lumban Gaol, tubuh ni Inata, Magdalena Boru Tambunan, ruas ni HKBP Resort Jatiwaringin, Distrik Wau, DKI Jakarta. Dohot Orwana, Sabatini Agustini Boru Limbong, SH, Boru ni Amata, Effendi Limbong, tubuh ni Inata, Indrawati Boru Simanjutak, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Cipinang Asam. Pamasu-masuon Sabtu 27 September 2025 di Gereja HKBP Resort Jatiwaringin. Napatuluon dakdanak nasorang. Minggu 20 Juli 2025 di basa-basaon tuata sada dakdanak bawa di keluarga Silwanus Titus Takin Inangi Desi Mulasari Boru Tambunan Sian Sektor Parserahan Hipasdo dakdanaki suang songoni nang natorasna paupaton ruas nataba. Mulai sadarion Minggu 14 September 2025 nunga di Jalo Gaberuas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo keluarga. Ane Gris Isabella, nama balu, dohot 2 dakdanak, Rosian HKBP Resort Yogyakarta, Distrik Sapuluwalu, Jabar Teng DIY, Jalan Cililitan Besar, nomor 40 sada, RT Tolu, RW Tolu, Sektor Cipinang Asam. Nah palimaon, ruas napida. Mulai sadarion Minggu 14 September 2025 nunga pindah keluarga Nyonya Simatupang Ani Imelda R Boru Silitonga nama balu dohot 2 dakdanak pindah huria tu HKBP Resort Tebet Distrik Walu DKI Jakarta. Naponopon partangyangan sektor Rabu 17 September 2025 Patu Paun Nuriata do partangyangan sektor di sektor Kampung Baru. Nama jabui pertanggangani keluarga Situa Lumban Gaol Boru Nadeak, alamat Jalan Usman Harun RT Sada RW 5, masuk jam 10 sia tolu puluh wib. Kamis 10 September 2025 di sektor Perdatam. Nama jabui pertanggangani keluarga Nyonya Silaban Boru Sihite dan keluarga H. Silaban Boru Manurung maringanan di lantai 2 HKBP Sutoyo mulai jam 10 sia tolu puluh wib. Sektor Kalibata, nama jabui pertanggangani keluarga KH Sitohang Boru Panggabean, keluarga Hutahayan Boru Simbolon Nahinan, keluarga Siregar Boru Hutahayan maringanan di lantai 4 mulai jam 10 sia tolu puluh wib. Sektor SMA SMEA, nama jabui pertanggani keluarga Nyonya Napitupulu R Boru Nenggolan, alamat Jalan SMA 14 Barat nomor 26 RT Tulu RW 4 Pasar Jambul mulai jam 10 sia tolu puluh wib. Napapituon pertemuan pendeta orang tua dohot calon parguru Malua. Sabtu 20 September 2025 jam 10.04 wib Patu Paun Nuriata do pertemuan pendeta Natoras dohot calon parguru Malua HKBP Sutoyo tahun ajaran 2025-2026 maringanan di gedung utama gereja. Disosoi Tunatoras dohot calon parguru Malua
asaro hobbar tutiki naung ditontuhon. Nah, pawaluon mangebati huria. Minggu 21 September 2025, paduan suara Ina Maria HKBP Sutoyo Naing Borhat mangebati HKBP Pelita Pulau Mas Resort Suprapto Distrik Walu DKI Jakarta. Uhud madohoti ibadah jam 10 WIB dohot mangedehon ende puji-pujian marhitekor. Torop ni peserta 30 halak. Napas yaon ucapan syukur bulanan. Minggu 21 September 2025 disude ibadah papunguhon ucapan syukur bulanan dohita tujolo nilanggatan marhite amplop hapurluan tu HKBP Sutoyo lasma rohata lao pasa otoni. Nah pasa puluhan Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2025. Minggu 12 Oktober 2025 adalah pelaksanaan Pesta Gotilon di HKBP Sutoyo untuk tahun 2025. Untuk itu diinformasikan kepada jemaat bahwa ibadah minggu hanya 2 kali masuk. Yang pertama, ibadah pertama masuk jam 7.30 WIB, ibadah kedua masuk jam 18 WIB. Anak sekolah minggu ibadah gabung dengan orang tua. Keterangan lebih lanjut, tahun ini gereja kita kembali akan melaksanakan Pesta Gotilon sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada Tuhan atas berkat-Nya yang terus mengalir di dalam kehidupan kita, baik berkat materi, berkat kesehatan, dan berkat sukacita setiap saat yang kita rasakan. Tuhan selalu menyertai kita dalam sukacita dan duka cita dalam menjalani kehidupan ini. Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun ini yang kepanitiaannya terdiri dari parhalado, pendeta, situa, calon situa, dan keluarga atau paniaran mengambil tema hendaklah masing-masing memberikan dengan kerelaan hatinya dan jangan paksaan 2 Korintus 9 ayat 7 dan subtema pendeta, parhalado, dan jemaat HKBP Sutoyo bersama membawa persembahan kepada Tuhan dengan sukacita. Pesta Gotilon ini juga menjadi satu momen bagi kita untuk mendukung gereja dalam memenuhi kebutuhan dana agar program kerja Huria tahun 2025 berjalan dengan baik. Untuk itu, Panitia Pesta Gotilon telah membahas kegiatan-kegiatan yang akan dilakukan di dalam 3 kali rapat panitia dalam rangka pengumpulan dana melalui yang pertama, ucapan syukur Silua Sektor, mulai dari 250.000 per KK, Silua Kategorial, Silua Paduan Suara, dan Silua Parhalado. Yang kedua, Bibel Buku ND edisi khusus yang akan ditandatangani oleh Eporus dan Sekjen HKBP dengan harga 1 juta per buah. Yang ketiga, menjual kupon dengan harga 10.000 per lembar yang akan terdiri dari hadiah door prize seperti sepeda listrik, handphone, serta TV, dan 69 hadiah hiburan yang terdiri jadi setiap sektor akan mendapatkan 3 hadiah. Yang keempat, menjual makanan antara lain ayam gota, panggang dengan harga 500.000 per kilo, dan ikan mas arsik atau nasi nombur dengan harga 400.000 per kilo. Yang kelima, sumbangan dari manortor sektor, anak sekolah minggu, dan guru sekolah minggu, serta sumbangan lagu-lagu artis. Catatan, teknis penyerahan persembahan. Persembahan 1A, 1B, dan 2A langsung 3 kantong diserahkan sebelum khotbah. Dan amplop ucapan syukur keluarga atau pribadi diserahkan setelah selesai khotbah. Yang kedua, mari kita dukung dalam doa dan dana agar Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tanggal 12 Oktober 2025 dapat berjalan dengan baik dan lancar.
sukacita kita jemaat HKBP Sutoyo, dan kemuliaan bagi Tuhan kita Yesus Kristus. Nah, pasoblason sumbangan. Di jalo sumbangan sian keluarga, Situa Dr. HBH Sitorus Borusi Mare-Mare, Sektor Halim, bunga altar Minggu 14 September 2025, Hamulateon di pasu-pasu ni Tuhan keluarga, sehat-sehat. Lau pasikopon titingon, boi mata jaha di ting-ting cetak, dohot barcode naung disediaon huria. Songonima saat di ting-ting di huriata na semingguan.
tabarari maruhatta pasahaton piliatta marede mahita. Damai di debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramo tiate-ate doot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita salutna. Dihita damang doot dainang hatani tuhatta di mingguta sadarion. Ima minggu 10 dung Trinitatis. Tarsurat sian
Injil Lukas Biddu 15 mamuka sian ayat 10 sada saat rodi di ayat 22. Songonon ma didok disi. Jalanina mamuse adong ma dua anak ni nasahalak. Gabe didok siang gianima mandok amana. Amang, lehon tu au sinamot, manang sadia to hapi. Jala disagihon matu nasida panamotani. Dapola piga dan nari di papungu siang gianima saluhutna. Dungi laho matu luat nadau, disima di parsasuaihon sinamotna paulului isapna. Dung dipasuda saluhut nai, masa mahaleon potir di nasaluati. Jadi dohot maibana mamuka rapar. Jadi laho maibana mahyaddu tusada halak pangisini luati. Gabe disuruh maibana tuladangna, marmahan akababina. Disakapi rohana do, magohi butuhana lakkati. Idahan ni babii, alai dangadong namangalehotca tu ibana. Dungi dipasuang marohana tu bagasan ni nama. Torop ni halak digaji damang akan alobian di idahan. Anggo au matema aturap paron dison. Hehe nama au laho madapot tondamang. Dohonokku matu ibana ale amang. Namar dosa do au tu banua gijang nang dopakko. Dang tamabe au guaron anakmu. Bahen ma au songon anak gajianmu sada. Jadi hehe maibana manopot amana, alai dao dope ibana, nunga ditatap amana ibana, jadi asima rohani marnida ibana, hatop ma ditomu dihaol jala di umma. Gabenina anakima mandok ibana, amang namar dosa do au tu banua gijang nado pako, dang tamabe au guaron anakmu. Alai ni nama amaima mandok naposona. Haru buan amuma ulos na dumenggan. Salini hamuma ibana. Tintin malehon hamu tu tanganna. Dohot sipatu tu patna. Jala buat amuma anak ni lobu na pinamokmoki. Potong hamumai. Naing mangan hita marlas ni roha. Ay naung mate do anak kon gabe mangulu. Naung mago ibana gabe jupang muse. Jadi mamuka marlas ni roha manasida. Alai di ladang do anggo anak na si hahani. Jadi dinaro ibana du monok tu bagasi. Di bege ma ende dohot parhinaloan. Gabe di jauh masa halak naposona. Di pamanat ma manang dia namasai. Jala ni naima mandok ibana. Nungaro anggim. Jadi dipotong amangmu do anak ni lombu na pinak momokoi. Alahipas ibana mulak. Alai pangarimason ma ibana. Dang olo bongot tujabu. Gabe ruar ma amana mangapoi ibana. Alai ni nama mangalusi amanai. Nasay leleng hupauloloiho. Dang dung hulao si patikmu. Dakkea dilehon ho hambing sada tuau. Asa marlas ni roa au dot akka dongaki. Hape disiro anakmi. Nama mondut sinamotmi, rap dohot buru-buru na jahat, gabe disiatodo di ibana anak ni lombu na pinamokmoki. Alai di dok matu ibana, anaha, toktong doho rap dot au jala dihodo susasude na diawi. Alai patut do pamasaon lasni roha dohot pariayaon. Ay naung mate do anggimon, gabe mangolu, jala naung mago do ibana, gabe jupang. Ima sahatna. Dihita damang dot dainang. Topik minggu ta ima lasni roha dihamumula ni anak namagowi. Sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Moli topikon ima sada alus dei. Sada alus nasian Yesus tu halak Farisi. Asa olo manjalo halak namar dosa. Alana salelengon godang do sukun-sukun ni halak Farisi.
Buasa rap sahundulan Jesus dot halak na mardosa. Buasa olo rap mangan nasida dot halak na mardosa. Ima sukun-sukun ni halak Farisi tu nasida. Jadi marhite turpukton dialusi Jesus ma. Lasni roha dihamumulak ni anak namagui. Jala sasitong na damang dot dainang molo borhat hita sian pasal 15. Siat biddu 15. Taringot tu akan namagui. Sudedo sasitong na dipatorang Jesus marhite perumpamaan. Sian pasal 15 ayat sada. Didok sisi disi taringot tu biru-biru namago. Dipatorang Jesus nasi biru-biru namago. Asa olo halak Farisi manjalo halak namardosa. Napaduahon tongdo dipatorang taringot tu hupang namago. Manang dirham yang hilang. Tongdo dipatorang Jesus tu Farisi. Jalan patoluhonon ima na gajang sian perumpamaan na asing. Taringot tu anak namagui. Dipatorang nasida do. Asa olo na halak Farisi rap hundul dohot manjalo halak namardosa. Jala marhite turpukta sasesong na damang dot dainang. Buasa gabe gajang dibayan perumpamaan sian Jesus ala na takas do disi. Adong do sasitong na satir na dibayan Jesus tu halak Farisi. Adong do kritikan dang holan asa boy nasida manjalo daong. Alai adong do kritikan tu halak Yahudi. Ima na dipatorang di perumpamaan taringot tu anak si hahaani. Dipatorang Jesus. Dikritik do halak Farisi. Jala dihita damang dot dainang. Sahat ma turpuk tahun tu hita. Adong do dua contoh di si na dibayan Jesus di perumpamaan na. Ima taringot tu anak siapudan. Molo di bahasa Indonesia didok anak bungsu. Siang gian dot siahaan. Anak na sulung. Anak pertama. Jala na dua ondo sada gambaran duhita. Jala sipata onma realitas ta damang doh dainang. Di portibion, di masyarakat ta. Sipata adong do dihita na di tonga-tonga ta songon halak bungsu siapudan alai tong do sipata di tonga-tonga masyarakat tipe adong do songon halak si haani. Songon halak Farisi boy madohonon. Ima sada gambaran realitas damang dot dainang. Apalagi molo pinaborhat ni bakatai hita taringot tu pertobatan. Sasitong na adong do dua unsur pertobatan. Na didok Martin Luther na ikon tabayan taulahon di ngolu tabe. Na parjolo ima contritio cordis ima na parjolo. Sude molo neng bertobat hita ikon adong ma penyesalan. Penyesalan perbuatan. Penyesalan karena melanggar perintah Tuhan. Ima didok contritio cordis. Pengakuan akan dosa-dosa. Ima molohitan yang bertobat. Jalan paduahon na didok ni Martin Luther dung mengakui kesalahan ta baru mahita ikon fides in evangelium. Lapatanna harus mengaku bahwa Yesus mengampuni dosa kita.
Dua hido damang dode. Ido umbahen molo tiki pengakuan dosa hita. Masuk mahita laho hasesani dosa. Di liturgi agedatta adong dua disi didok nih. Paragenda tuhita. Yang pertama, aka dosa-dosata, asa olo dohita mengakui hasal ata, jalan apa duahon, baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Dua halido damang dot dainang, contritio cordis dohot fides in evangelium. Jala pengakuan ini dakolan mengaku salah hita, daung. Molo tapamanat damang dot dainang, na tarsurat di ayat 10 tolu, na diulaon ni anak bungsui, didok, hehe nama au lau madapoton damang, dohodoku matu ibana ale amang, namar dosa do au tu banua gijang, nang do pakko. Jadi pengakuan itu bukan hanya sebatas bahwa kita melakukan perbuatan jahat. Tidak. Oh nggak salah beau. Daun. Alai nggak salah beau di adopan ni debata. Ima na diulahon anak bungsui damang dot dainang. Jala disido di dokod dison takas do disi ngamar dosa au di banua gijang dohot nang dopakho. Jadi ada penyesalan teologis dan holan penyesalan jasmani. Dan penyesalan jasmani. Molo tapamanat damang dot dainang sasitong na molo sian anak bungsui takas do disi tabereng adong do perbedaan dohot na sihaani. Didok molo anak bungsu disi molo holan pahabison akasinamot karejona. Pahabison akasinamot menghabiskan harta. Molo didok dison di bahasa Indonesia warisan. Hampir sarupa do tuhita damang dot dainang. Sarupa do. Apalagi hita si pata olo do berpikir dangi. Kalau saya punya uang, dangi kan songoni do hita si pata berpikir. Kalau saya punya uang, saya pasti akan melakukan, saya akan beli ini, saya akan beli ini. Sarupa madot anak bungsui. Dipahabisi bana dipangido nasida do warisan. Sinamot. Sian natua-tua natorasna. Dungi lau manis nasida tuluat nadau. Jala dipasuda sude aka sinapot nai. Dihabiskan semua. Jala molohita tabadikon damang dot dainang. Taringot tusihaan. Sikap awal nasida. Satia do jala ringgas karejo. Disima perbedaan na damang dot dainang. Sikap awal. Boy madohonon anak bungsu ngamar dosa disi alani dipasuda sude aka sinamot nai. Alai sihaani takas do disi ringgas nasida karejo jala dioloi do sude hatani natua-tuana. Alai sahat mahita tu ayat-ayat berikutna. Molohita tabadikon anak bungsu dohot anak sulung. Adong do hasalaan na dibahen anak bungsu dohot anak sulung. Molo didok hasalaan na molo anak bungsu hidup boros jatuh dalam dosa. Alai molo anak sulung hidup dalam iri hati dan kesombongan. Di dia do irina, di dia do kesombongan. Siat dia iri, kenapa adiknya dibuat seperti itu, tetapi dia tidak dibuat seperti itu.
disima Irina. Jala kondisi hati na dua halaki, kondisi hatinya molo tabadikon damang dot dainang. Anak bungsu lebih bersifat rendah hati. Rendah hati. Dan mau kembali. Tetapi di sini anak sihaan, anak sulung. Anak pertama bersifat tinggi hati. Merasa diri benar dan layak. Disondo perbedaan nggak masuk kita tuh perbedaan damang dot dainang. Perbedaan. Jala anak sulung digambarkan sebagai orang Farisi yang karena dioloi dohatani Tuhani jadi merasa bahwa dia itu benar dan layak. Padahal sasitong na molo tabadik konsongon pandok di Martin Luther. Kalau kita mau bertobat, ikon contritio cordis. Harus mengaku dosa-dosa. Yakin doh hita molo tadok anak sulungi sudah dioloi hatani noto tuana? Belum tentu. Anak sulung merasa yakin bahwa keselamatan datang dari perbuatan. Tetapi anak bungsu merasa yakin bahwa keselamatan adalah datang dari kasih karunia Tuhan. Di sini bedana damang dot dainang. Dang sian perbuatan tado hita boi disesa dosata. Daun. Tapi karena kasih karunia Tuhan. Dan dalam hal inilah anak bungsu perlu kita contoh. Perlu kita contoh. Bagaimana contritio cordis. Yaitu menghargai kasih karunia Tuhan. Bahwa kita adalah manusia yang lemah. Yang butuh kasih karunia Tuhan. Jangan pernah menganggarkan perbuatan kita sebagai suatu kesuksesan kita. Dang boi. Tidak pernah. Justru akan jatuh ke dalam dosa yang berlipat ganda. Dan ini yang sudah dibuktikan oleh anak sulung. Dia terjebak ke dalam sikap tinggi hati. Iri hati. Karena dia merasa benar. Dan ini bahaya amang inang. Biasanya aliran-aliran ini adalah aliran-aliran fundamentalis. Yang merasa dia benar. Sehingga dia berhak melakukan apa saja. Kaum fundamentalis. Dan ini bahaya damang dot dainang. Dan ini diperingatkan Yesus supaya kita tetap rendah hati dengan bersukacita menerima anak yang hilang. Lasni roha memulak ni halak namagui. Harus bersukacita. Napaduahan muse nasida sian rendah hati i boi madohonon damang dot dainang anak bungsui. Boi madohonon diakui dosa-dosana. Berbeda dohot anak sulung dan diakui dosa-dosana. Diakui. Dia tahu bahwa dia salah. Oh ini salah. Alai bolo halak na sulung, ima halak na jugul. Nga di paboa Yesus on ma hasalamuna. Alai tongdo merasa diri benar. Merasa diri benar. Dan disinilah perbedaan yang sangat berbahaya damang dot dainang. Sudedo salah hita, sudedo mardosa. Tetapi siapa yang mengakui kesalahannya, itulah yang mendapat pengampunan dosa.
Jala sude na diakui di sesa dodo sana, jala di lehon debatado nasida, tintin, mahkota, dohot jambar, na di lehon debata tuhita. Na parpudi damang dot dainang, taringot tu reaksi hidup kasih. Reaksi hidup kasih. Molo anak siapudani dijalo do nasida pengampunan dan pemulihan. Alai molo halak sulungi ditolak nasida do pengampunan nasian debata. Ditolak. Nungatakas be sianibo hita tabereng amang inang perbedaan ni. Siapa yang merasa sukacita lasni roha. Hati kita dalam menerima kasih karunia Tuhan, itulah juga yang mendapatkan keselamatan. Molo holan mengakui do damang dot dainang, holan kontritio cordis do hita tapatupa, mengakui hasalata, alaidang fides in evangelium, lapatana manjalo pengampunan dosa, marhite haporseaon, tongdo marisuang. Ikon dua ni do. Ido umbahen dung ta akui dosata. Didok paragendaima. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Dung dihat didok paragendai. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Suku-suku ta sasitongna damang dodaya. Dung didok paragendai. Baga-baga. Olo do hita manjalo. Baga-baga nasian Tuhani. Manang daong. Apakah kita menerima bahwa semuanya ini adalah kasih karunia Tuhan? Boy hita mangolu sahatu nuaing karena kasih karunia Tuhan. Apakah kita semua? Sato kinai hita naing pesta gotilon. Damang dot dainang. Dung di jaha naking. Amang situa marudut pakpahan naking taringot tu. Aka neng dituhor. Aka na kewajiban-kewajiban. Pitor rodo cicak. Dan adong silua minimal 250.000. Beh. Adong muse aha muse. Adong muse silua ipe sian sektor, sian pribadi, sian punguan kor, sian aha muse. Ido pas disima di dokon situa marudut langsung pitor rodo cicaki. Hulan HKBP, hulan hepeng do, hepeng nina. Alaino keras ima tiki didok di gadis do termasuk madisi adong bibel. Tanda tangan Eporus 1 juta. Disimak naum keras. Cicaknya balga-balga do cicakna. Moloi holan natar surat do damang do dainang. Alai sian ukap ni rohatta do. Disido gotiloni. Disido pesta gotiloni. Seberapa besar kita menerima sukacita, kasih karunia Tuhan. Disitulah kita patut memberikan. Seberapa besar kita merasa sukacita. Berarti boy madohonon dangadong be naso manggarar. Karena apa? Karena semua bentuknya itu berbeda-beda. Dangi, kalau sukacita itu berbeda-beda. Ay aupe mulu mamerengi damang dot dainang. Mulu mamereng balanjo di pandita. Silua minomat 250, adong masian. Dot buse perempuan kan?
Inata dohot do perempuan, wah dohot do silua di si. Wek sian parlado, boy ma dohonon, adong sian bibel, boy ma dohonon, bah belanjo sisa 1 juta be di Jabu. Tidak sanggup kita kalau melihat itu. Tidak sanggup. Tetapi seberapa kita merasa kasih karunia Tuhan itu ada pada kita. Semua orang profesinya berbeda-beda, semua orang gajinya berbeda-beda. Molo disukun do gaji, dangi, sasitongna tidak etis molo di halak barat. Tidak etis. Karena itu paling dasar dalam kehidupan. Tidak etis. Tetapi yang mau di sini dikatakan seberapa besar kita merasakan kasih karunia Tuhan kepada kita. Dan inilah yang mau dibawa ke pesta Gutilon. Unang songon berpikir hita songon anak bungsui. Kalau saya mendapatkan uang 10 M, apa yang mau saya lakukan? Dung dapat bahasa 10 M. Bingung nasida tu dia dibain. Dung dapat bahasa 10 M. Ana neng dibain nasi. Apakah hanya berfoya-foya? Dan kalau kita melihat damang dot dainang parbuai di hapor seota di sido na ikon tabain di pesta Gutilon. Alani unang mahita marsungut-sungut ati amang. Unang didok hamu dung mulak sian parminggonon. Ya patut mahamu makatai songoni, hamu pandita do. Unang didokon hamu songoni. Ini tuh sebagai sukacitanya dari pemberian Tuhan. Seberapa? Dang laho marketing ngau, daung. Alai dong, tongdo, hita do. Sude. Parbue di hapor seota. Karena nanti kalau ditetapkan songon pajak 10-8% sian belanja muna perpuluhan kita sudah melanggar dari kasih karunia Kristus. Makanya seberapa besar molo natar surati olan sebatas minimal patokan di. Tetapi seberapa yang kita merasakan sukacita pemberian Tuhan, itulah yang diberikan. Alani marhite tu pukta sadarion damang dot dainang, ikon marsiajar mahita songon anak bungsu. Ikon serep rohata, jala ikon tajalo do. Las ni roha, holong ni roha nasian di bata. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dot boleh ate upasat hami tuho Tuhan, siala toktong, bui hami marsaor dot hatami Tuhan. Jala di paingoto do marhite hatami Tuhan. Asa bui hami gabe anak bungsu Tuhan, siang gian. Na jojot na mengakui dosana Tuhan. Jala manjalo asini roha na siakoi. Pasu-pasu Tuhan jala pargugui Tuhan. Asaboi hami mangulaon hombar tu hatami Tuhan. Songoni Tuhan hami namar pungo sadarion. Pasu-pasu Tuhan jala pargugui mahami ganup marsada-sada. Tambahi akar rejeki di hami Tuhan. Jala lehon kesehatan di hami Tuhan. Godang doa kaparu kilon Tuhan di hami Tuhan. Di tonga-tonga di ngolunami alai ho matoktong namian di bagasan hami. Asa marlas ni roha hami Tuhan. Lau mangadopi aka pergumulan di ganup siapa hari Tuhan. Moliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martang yang hami tuho. Amin. Marin dehita los tapapunguma peliata.
Tunjung Maita. Tapasahat ma peleton tu debata martang yang mahita. Ale debata manami na di bonwa gijang hodo haroroan di saluhut seleon lehon na denggan dot nasa ulibasa na melutus. Pasat hami masih lelhon mi tu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hustus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar sayang hami peleanon. Patimbulon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahabi godang ni selain lehon mi tu kami. Asalam gir-gir kami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, saya pinar badia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut balomom habdu banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa didongan namar dosa tu hami, unang hami tu gion tu pangunjunan, palu ama hami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasarhon ma damena tutondim. Selamat hari Minggu Madita Salutna.